Azul akk wid i ɣ-iḥemmlen. Ǧǧet zziɣ akka cwiṭ. Akka i xir. Voilà, c'est bien. Donc, azul fell-awen, azul akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul d aḥmayan. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, anida ara d-ttawḍen lexbarat qerriḥet mliḥ, qerriḥit, lexbarat qerriḥen mliḥ, neɣ isallen qerriḥen mliḥ, un peu partout, ama di Buɣni, ama deg Iɛeẓẓugen, ama di Larebɛa, ama deg Iwaḍiyen, ama di Draɛ Lmizan, ama un peu partout di tmurt taqbaylit. Aṭas i yewwḍen anda ara naweḍ akkenni s waṭṭan-agi, ur neẓri ara amek, d acu i s-ilaqen ar ass-a n wussan. Nekkini, à peu près, ad wen-d-fkeɣ une solution. Tuffɣa amsalem-agi, ṭixxert i umsalem, ad tuci la main-agi, xedmet kan akka, neɣ s lkud kan akka, mbaɛid kan, respectez les distances gar-awen, ur ttemrubbuẓet ara akkenni ensemble. Ugad-agi yetteffɣen, les jeunes yetteffɣen, sɛan imawlan-nsen d imuḍan, diabétiques, neɣ sɛan la tension, neɣ acu. Kun ihdu Rebbi les jeunes, mi d-kecmen s axxam. Donc, ad weṣṣiɣ tiyemmatin akk ad heggint akka abidun n waman d ṣṣabun rrif n tewwurt, xas di berra, ulac wa ad t-yakren. Abɛaḍ ibidunen akkagi, ṣṣabun, win i d-ikecmen ad issired ifassen-is s ṣṣabun, u ad ikkes isebbaḍen-is, ad ten-yeǧǧ di berra uqbel ad ikcem s axxam, axir-awen. Tagi d yiwen kan, lewṣaya kan akkagi. Ak qqaren sbiṭar n Buɣni yeččur. Aṭas, yella yiwen même d ṭṭbib n At Wasif, msawalen netta d yiwen, walaɣ tura la vidéo-nni ak yeqqar, aṭas imuḍan, aṭas i yewwi, enfin, aṭas i yemmuten, aṭas i ihelken, i ikecmen ar sbiṭar, ɣef laǧal n lehlak-agi. Lemḥadra tugar leqḍeɛ, akka i qqaren s teqbaylit, lemḥadra tugar leqḍeɛ. Mi tḥudreḍ, yella wacu i k-d-yusan, meqqar, aql-ak-id la conscience-inek tranquille, tḥudreḍ. Xaṭer ilaq ara nẓer belli nezmer ad nenɣ abɛaḍ, c'est-à-dire ad nuɣal d les assassins, d les escrocs, neɣ amek i s-qqaren, les assassins, les criminels, mebla ma neẓra. Xaṭer tura, nekkni ad neffeɣ d irgazen, netteffeɣ, tilawin deg uxxam, timɣarin deg uxxam, tiḥdayin deg uxxam, nekkni ad neffeɣ, ad nettelwaḥ, nruḥ ar lqahwa, nruḥ ar lǧameɛ, nruḥ, ur ẓriɣ ara nekkini, ad neḥḍer tameɣra, ad nruḥ ar lǧanaza. Mi ara d-taweḍ s axxam, tewwiḍ-asen-d akk lehlak-nni i d-tewwiḍ keččini. Atan tenɣiḍ-ten, ṣafi d acu keččini? D la faute-ik, d criminel i tuɣaleḍ. Tu as tué toute ta famille. Yella wanda mmuten sin deg yiwet twacult. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, bon, ur nesɛi ara tilivizyu ara wen-d-ihedṛen, ur nesɛi ara ṛṛadyu ara wen-d-ihedṛen ɣef annect-agi, ur nesɛi ara ddewla ara ken-iḥamin. Ẓram akken i t-id-yenna Nurdin Ayt Ḥemmuda, ɣef ay ttsellimeɣ aṭas, di Ṛebbi ur ttɛeṭṭil ara ad d-iffeɣ di lḥebs. Yenna-yak taqbaylit, c'est-à-dire ad tecɣel d yiman-is neɣ ad tdifundi iman-is, effectivement. Leqbayel aql-aɣ ad ttdifundin iman-nsen. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, kun ihdu Ṛebbi, neḥwaǧ-iken, teḥwaǧ-iken tmurt taqbaylit, ddewla tamesbaṭlit, ur tt-id-tuqiɛ ara lmeɛna deg-wen. Ad tettwalim tiqreɛtin n l'oxygène, llant 3 imelyan, wwḍent ar 7 imelyan waqila, yerna d lluzin zeɛma n ddewla. Tout ça, c'est parce que ça se passe en Kabylie. Donc, ḥadret iman-nwen. Lehlak-agi, i t-id-yewwin d d widak i d-ittruḥun berra ar ɣur-wen, parce que mazal tura nnuba-nsen, xaṭer akka i k-qqaren, chacun son tour. Chacun son tour, rira bien qui rira le dernier. Tura atan ad ttaḍsan fell-aneɣ, ẓran akk belli aql atan aṭas n Iqbayliyen ara yettmettaten, ayen ferḥen d ayen ur tettamneḍ ara. Tura ad tt-iwqeɛ, ad kkaten iqerray-nsen ar lqaɛa, ad s-qqaren i Rebbi, nuna xaṭer Rebbi-nsen seddaw tmurt i yella. Ad s-qqaren i Rebbi, aɛṭik ṣṣaḥa imi txedmeḍ annect-agi. Voilà, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Rebbi. Ad ken-ihdu Rebbi, mačči ur ttmeḥsiset ara i nekkini. Xeẓẓret, xeẓẓer à gauche, xeẓẓer à droite, sel i wid iheddren, sel i imeddukal-ik acu i k-d-qqaren, tilifuni un peu partout, tesɛam akk tiwaculin di tudrin, di temdinin, siwlet ad twalim belli aṭas sbiṭar, siwlet ar sbiṭar, ma wen-d-rren s wawal, siwlet win yessnen afremli, win yessnen tafremlit, ad as-yessiwel ad twalim acu iḍerrun, amek ččuren sbiṭarat, amek ttmerriɣen, acu n sbiṭarat, acu, P62, les cages-nni, les poulaillers xeddmen, ur xdimen ara sbiṭar akka am tmura ma irebḥen, les grands hôpitaux, des hectares, des hectares, ur tḥegguḍ ara s tikli. Ilaq s tkerrust ad t-id-tḍewreḍ. Voilà. Acuɣer i d-nniɣ akka? Parce que xedmeɣ dans un hôpital di Orléans, Pôle Santé s-qqaren di Saran. Nezmer ad k-d-iniɣ ayen yettawi, yezmer ad yawi la Kabylie kamel, ma helken ad t-ṣwanyin din. Donc, nekkni ulac d acu nesɛa ar tura, on n'a rien. Donc, mačči d politique i bɣiɣ ad d-hedreɣ a gma, ma ulac uɣilif. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ, ad weṣṣiɣ Iqbayliyen, ḥadret iman-nwen. Win yebɣan ad yeqqim, ad ikemmel tudert-is, ad iḥader iman-is. Win yebɣan ad yemmet, ad isahel Rebbi fell-as. Acu ara s-nexdem nekkni? Meɛna ur gellu ara s win yebɣan ad iɛic. Ur gellu ara s win yebɣan ad iɛic. Ssired ifassen-ik, ṣṣabun yella, aman ẓriɣ ahat xuṣṣen ciṭuḥ, mais maɛlic, essaye quand même, ssired, neɣ ur tteffeɣ ara. Ur tesɛiḍ ara aman, ur tteffeɣ ara. Qqim deg uxxam. Qqim deg uxxam. Tiḥuna diɣen takit kif kif, ma tkecmeḍ ar tḥanut, a xuya, y a des gants, els les gants, ad ddmeḍ lḥaǧa, awi-tt-id, ssired-itt. Kra n wayen ad d-taweḍ s axxam, ssired-it i berra. Ma ur sekcam ara kullec ar tkuzint, ssired kullec uqbel ad teskecmeḍ, ama d taqerɛet n jus, ama d taqerɛet n ccrab, ama d taqerɛet n lbirra, ama d ayen i d-teqḍiḍ akkagi, ur t-sekcam ara s axxam, eǧǧ-it i berra. Ssired-it bac ad t-teskecmeḍ ar wexxam. Wagi kan i nessen ad d-nini, nekkni ṭṭebbat-nneɣ ur sɛin ara iportablen bac akken ad d-weṣṣin lɣaci. Ṭṭebbat-nneɣ nekkni ttraǧun ccix lǧameɛ ara d-iberrḥen. Ṭṭebbat-nneɣ nekkni ur zmiren ara ad d-ḥḍren i lɣaci parce que ẓriḍ amek, ur zmiren ara ad d-ḥḍren i lɣaci ṭṭebbat-nneɣ, axaṭer yezmer lḥal c'est des faux diplômes akk i d-wwin, dɣa ddarayen tabarda, mwac ad sen-fiqen. Voilà, donc, Iqbayliyen, ḥadret iman-nwen, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, d ayagi i zemreɣ ad wen-id-iniɣ, ar tikkelt nniḍen.